Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолайы фарӕстӕм къласы ахуырдзау Гуыриаты Георгий. Коцойты Арсен, 15 азы. Хъӕвдын барӕхуыста. Хъама Батрадзы чъылдымӕй акасти. Ахаудта Батрадз. Афӕлдӕхти арф цъӕх кӕрдӕгыл. Цыма хъӕддзау куыстӕй бафӕлмӕцыди. Ӕмӕ фӕллад уадзыны фӕнд скодта. Уыйау хъӕвдын обауыл ӕрбадти, ӕрнадта лулӕй тамако ӕмӕ дымы. Дымы, йӕ цардыл хъуыдытӕ кӕны. Йӕ царды бонтӕ. Хи ӕмбарын куы байдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ цӕстыты раз зилахар кӕнынц. Мӕнӕ йӕ чысыл бонтӕ. Ӕрӕгмӕ-иу стади райсом. Хур-иу дзӕвгар ссыди, афтӕмӕй-иу йӕ цӕстытӕ ӕууӕлгӕ рацыд. Дӕхи ахс, мӕ хур, ӕмӕ дын хъарм ӕхсыр авӕрон, сдзырдта-иу йӕ мад. Хъарм ӕхсыр-иу надхоры кӕрдзын куы ассӕста, уӕд ӕм-иу куыд адджын касти! Уалынмӕ уынгӕй сывӕллӕтты хъазынмӕ уынӕр хъустыл ауадаид, уӕд фӕгӕпп кодтаид ӕмӕ ӕддӕмӕ лидзӕг фӕуыдаид, йӕ къус ын ӕфснайгӕйӕ. Цӕй хорз уыдысты сойгӕнӕн бонтӕ дӕр. Сыхы лӕппутӕ-иу хӕдзӕрттыл ӕрзылдысты, алы хӕринӕгтӕ-иу дзаг голлаг быдырмӕ айстой ӕмӕ-иу уым минас кӕныныл схӕцыдысты. Цыма стыртӕ уыдысты, уыйау-иу хистӕргай рабадтысты, гаджидаутӕ уагътой, зарыныл-иу схӕцыдысты. Фӕстӕдӕр, куы фӕхъомыл ис, йӕ хъустыл уайын куы байдыдта, хъӕвдын хъаруджын лӕппу, уӕд ӕм-иу куыд ӕхсызгон уыди. Бад. Фӕздӕг калы хъӕвдын ӕмӕ йӕ царды фӕндагыл хъуыдытӕ кӕны. Уӕд быдыр рӕгъаугӕсӕй лӕппутӕ хъӕбысӕй хӕцыныл куы схӕцыдысты, никуы ма фӕбынӕй ис. Йӕхицӕн та йе мгӕрттӕй ӕнӕ абырсгӕ иу дӕр нӕ баззад. Хъӕлдзӕг рӕстӕг уыди. Уӕд хъазтытӕ Чызджытӕ-иу куыд бӕллыдысты йемӕ кафынмӕ. Сдзургӕ курыныл, цыма исчи загътаид нӕ. Афтӕ чысыл джихӕй аззад. Хъазт. Ӕмдзӕгъд. Фӕндыры хъӕр. Цорӕты чызг. Хъусы лыг. Ацы хъуыдытӕ ӕвиппайды сӕрымагъз ахгӕдтой. Фӕкасти хъӕвдын мардырдӕм ӕмӕ йӕ сӕр ӕрдиаг кӕныны тылд ныккодта. Ай цы у? Кӕм дӕн? бафарста хинымӕр йӕхи хъӕвдын ӕмӕ цыма фынӕй райхъал, уыйау йӕ цӕстытӕ аууӕрста. 15 азы мӕ царды хуыздӕр бонтӕ мӕхи баныгӕдтон куыройы. 15 азы ӕнхъӕлмӕ кастӕн, бӕллыдтӕн ацы бонмӕ. Фӕлӕ ныр цы? Цы кӕнон дарддӕр? Истӕмӕн ма хъӕуы мӕ цард. Исты искӕй ма хъӕуы мӕ цард. Цӕй диссаджы рӕсугъд, цӕй диссаджы райдзаст вӕййынц быдыртӕ ӕмӕ фӕстӕ хосгӕрдӕнтӕ. Фӕлӕ уый та цы у? Хъуысы кӕуын. Уый кӕуы, ӕрдиаг кӕны чысыл лӕппу мӕкъуылы сӕр. Кӕсы йе фсымӕры мардмӕ, йе фсымӕры марӕгмӕ, ӕмӕ мӕкъуылы сӕр катай кӕнгӕйӕ рауай-бауай кӕны. Гъе лӕппу, рахиз мӕкъуылӕй, рацу ардӕм, бадзырдта хъӕвдын лӕппумӕ. Ныр та мӕн мары, загъта хинымӕр лӕппу, ӕмӕ мӕкъуылы хъил ныххӕсгӕ тынгдӕр ныккуыдта. Дӕхицӕн ма тӕрс, ницы дын кӕндзынӕн. Лӕппу чысылгай ӕрхылди мӕкъуылӕй ӕмӕ ранӕй-ран ӕрлӕугӕйӕ бараст хъӕвдынырдӕм. Йе фсымӕры мардмӕ куы фӕкомкоммӕ ис, уӕд та хъӕрдӕрӕй нынниудта. Гъе лӕппу, ныууадз дӕ кӕуын. Дӕ фыд Годах хъӕбатыр лӕг куы у. Уый фырт дӕ дӕ чызджы куыд цы кӕныс? Ӕз дын амардтон де фсымӕры. Систоп ӕмӕ мыл ӕй ныццӕв. Лӕппу ӕнцад лӕууыди. Нӕ иста топп. Хӕц афтӕ! Йӕ тылын дӕ рахиз уӕхскмӕ сараз. Йӕ дзых та Мариямӕ ӕмӕ фехс. Лӕппу ӕнцад лӕууыди. Нӕ иста топп! Э, лӕппу, худинаг дын нӕу? Дӕ фыд Годах дӕ цахъхъӕнӕй цуаны цыди. Ды та топп ӕхсын дӕр нӕма зоныс. Ӕвиппайды лӕппуйы цӕстытӕ цӕхӕрау ферттывтой. Цавӕр хъуыдытӕ айгӕрстой йӕ сӕрымагъз? Цавӕр ныфс фӕзындис йӕ зӕрдӕйы? Уысмы бӕрц гӕппӕвонгӕй лӕууыди, стӕй уӕззау топп рогӕн систа ӕмӕ сампал суагъта. Иу тылд ма акодта.